Tere kõigile! Täna siis olete tulnud kuulama veebiseminari teemal, et kuidas luua ühte vaimset tervist ja heaolu toetavat haridusasutust. Mina olen Marit, olen peaasi.ee haridussuunajuht ja minuga koos on. Marja, olen tere, Marja Leiski ja mina olen peaasjades organisatsioonide partner ja see tähendab seda, et üritan toetada organisatsioone, et kuidas nemad saavad paremini üles ehitada oma töökeskkonnas sellist vaimset tervist toetavat organisatsiooni ja see on minu töö. Mhm. Ja koos me siis täna ehitamegi üles oma mõtetega ja teie mõtetega, kes te kuulate, ühe haridusasutuse, kus siis on hoitud nii need, kes seal õpivad, kui ka need, kes seal tööd teevad. Ja võib-olla taustaks siis meie selline hästi terviklik nägemus sellest teemast on tõesti nõnda, et nii minu kui Marja jutust te märkate seda, et me vaatame hästi nagu mitmekihiliselt seda haridusasutust ja vaatame tõesti otsa sellele, et see oleks nagu ajaliselt mitmekihiline, et me mõtleme sellele heaolule täna ja praegu, aga me mõtleme ka pikas perspektiivis ja mõtleme nendele plaanidele, kuidas asju paremaks muuta, sest kõike korraga parimaks muuta niikuinii ei saa, et samm-sammult asjad liiguvad. Ja teisest küljest ka siis neid inimesi, kes puutuvad selle asutusega igapäevaselt kokku, nende peale mõtleme tõenäoliselt tihemini, aga tegelikult käib ju haridusasutustest pea igapäevaselt läbi ka lapsevanemaid, me teeme koostööd kohaliku omavalitsusega, meil käib aeg-ajalt külalisi, et me vahel saame mõelda seda ka väga-väga laia ringina, et inimesed, kes selle asutusega kokku puutuvad, nad paratamatult mõjutavad seda ja lisaks mõjutab seda kõik veel kogu see maailm, mis meie ümber käib ja toimib, et see võib-olla on see meie alus, kust me hakkame minema ja proovisin sellega kohe panna niimoodi joonisesse, et kuidas meie siis või miks üldse mina ja Marja siin koos oleme, on see, et mina tõesti mõtlen seda õpetajate ja laste sellise õppimise ja koostoimimise tasandil rohkem ja Marja mõtleb organisatsioonidest rohkem sellel tasandil, et need oleksid head ja toetavad töökeskkonnad. Ja siis me aeg-ajalt siis vaatame mõlemad teineteisele otsa ja mõtleme, et kuidas see siis hariduses toimib ja tõesti teiega koos siis kutsume teid täna kaasa mõtlema. Meil on nüüd nõnda, et meil on ees ka mõned küsimused ja me põimime need küsimused ka oma sellesse sisendisse, nii palju kui me oskame ja saame. Ja kui jääb mõni küsimus kripeldama, siis võite jooksvalt chati panna, meil on arvuti, teine arvuti ka siin lahti, et ma saan kohe vaadata, kui Marja räägib ja Marja vaatab, kui mina räägin. Et proovime ka need küsimused vastatuks saada. Aga kui jääb veel midagi küsimata, siis teate, kust meid leida, ikkagi peaasi.ee lehelt. Ja meie kontaktid on täitsa sealt leitavad, et saate pärast ka kirjutada ja küsida, et kõigile küsimustele võib-olla ei jõuagi vastata ja mõni on natuke spetsiifilisem ka, et üritame rääkida oma juttu ja siis saate mõned vastused võib-olla juba ette ära noppida sealt ja mõnel ei olegi noh, nagu ühte õiget vastust, et peab kaaluma asjaolusid ja siis leidma parima viisi, et nii on. Mhm. Ja selline võib-olla teine mingi alustala või vundamendi osa, millele ma ka tahtsin ennem siis meie seda põhiosa tähelepanu pöörata, on ikkagi see, et meie siin peaasjades ütleme, et peaasi on tasakaal. Et tõesti see tasakaal meie elus igal moel on üks nendest asjadest, millel silm peal hoida. Ja kui me mõtleme heaolule ühes töökeskkonnas või ka või lasteaedade puhul me räägime ju ka tegelikult sellisest vaba aja olemise kontekstist, me võime haridusasutusest rääkida ka kui noorsootöö või huviharidusest, et seal me teeme seal erinevaid asju, aga mida me ikkagi ju kogu aeg elus peame hoidma, on see tasakaal, et pingutuse lõõgastuse vahel me peame vaatama otsa riskiteguritele, mis tulevad kaasa sellega, et me oleme inimesed, sellega, et meil on inimsuhted, sellega, et meil on riik, meil on maailm, hästi palju asju toimib, meil on lapsepõlv, kust me tuleme. Nendel lastel ja noortel on praegu see lapsepõlv ja palju lugusid toovad nad endaga kaasa, et kus on need riskitegurid, mis need on ja mis on need kaitsetegurid, samamoodi töötajatega. Ka see, et me tunneksime ära seda, et meil kõigil need märgid ei pruugi olla samad või heaoluks
need loodud tingimused ka ei pruugi olla inimestena meil väga sarnased, et jällegi, kas me teame ja tunneme oma kolleegide või oma õpilaste puhul ja lasteaias olevate laste puhul need ära ja samamoodi ohumärke. ja loomulikult see, et ei oleks ainult fookus sellel, et me oleme valmis alati tegutsema siis, kui midagi juhtub, vaid et me ikkagi tegutseme ka ennetavalt, loome juba seda pinnast, nii et päris mõni asi jääb juhtumata. ja kui me räägime ka enesehoidmisest, siis kindlasti on olemas meil see tasakaal, et on palju asju, mida me ise saame teha ka laste ja noortena, täiskasvanutena, ja siis on see organisatsioon, kes tegelikult samamoodi meie heaolu ja vaimse tervise peale peab mõtlema ja selleks need tingimused looma. Et see tasakaal siis ka oleks meiega kaasas. Aga nüüd mina vahepeal olengi vakka ja Marja jagab nüüd seda, et kuidas siis see haridusasutus on üks hea töökeskkond. tore koht. Ja tegelikult tahaks alustada hoopis korra väikse kraadimisega läbi Menti, et ma ei tea, kas te olete seda keskkonda varem kasutanud, tegin ühe QR-koodi ja samas ka on siin leht ja kood olemas, et kraadime korra, kuidas me tajume oma organisatsioonides, kui tähtis see vaimse tervise teema nagu on ja eelkõige mõelge ennast kui töötajaid, et kuidas nagu teie tunnete, et igapäevaselt käite tööl, et kuidas on teie vaimne tervis hoitud täpselt siis nendes tingimustes, mis teile tundub, et on. Ja vaatame, kas tuli see leht, tuli jah. Isegi Ja vastuseid tuleb isegi vist. vastuseid tuleb. Vaatame nüüd, kuhu me siit välja jõuame. Oo, super. Oi, hoopis sihuke küsimus. No proovime siis seda esimesena, see on number 2 küsimus, aga siin mõnusalt vastuseid juba tuleb, on ju. Et esimene küsimus siis hoopis, et kuidas või kas sinu enda tööstiil kahjustab või toetab vaimset tervist, et praegu oleme sinises, sinine hea siinkohal on ju, et enamasti toetab ja mõned on vastanud ka, et enamasti kahjustab. ootame veel mõningaid vastuseid, aga no eks me kõik teame, mis need siuksed peamised ohumärgid või mingid sellised asjad on, mida ei peaks tegema, et pühapäeval ei tasu meili avada ja vastata ja mõnel juhul see tekitab ju hea tunde, kui sa korra vaatad pühapäeval üle oma asjad ja sa tead, mida nädal toob, sa tead, võib-olla on sul üks kiri vastamata ja võib-olla see hoopis toob siukse rahulolu ja ma arvan, et siis on okei nagu, Mhm. aga et kui iga pühapäev teed lahti ja siis vastad 2 tundi kirjadele või midagi teed, et siis see tegelikult, noh, puhkus jääb natukene poolikuks, on ju. Et mingid sellised asjad või et mis kellani me tööd teeme või kas me puhkame või kas meil on asendussüsteem näiteks, on ju, et kas me ise anname üle asendada või ütleme, et tead, ma seda ei anna, ma vastan ise, neid ei tule Mhm. palju, on ju. Mhm. Mhm. Et kuidas me seda nagu üles ehitame, et praegu mu näited on enamuses küll puhkamise teemal, aga see on väga oluline, ma seda võin küll öelda. Vaikselt siin neid vastuseid tuleb ja väga tore on vaadata, et enamasti toetab. Et see on küsimus, mida me ikka aeg-ajalt küsime, lihtsalt, et kraadida, kuidas inimesed ennast tajuvad ja see on küll rõõm. ja see kahjustav märk tegelikult ju on ka see, et ega siis esimene asi muutusest ongi märkamine, et ja, tõesti see mõned valikud, mida ma teen, ei ole minu jaoks head ja samas jällegi muutuseni on pikk tee, et sa hakkad vaikselt proovima, vähendad mingit käitumist ja siis see ühel hetkel tuleb see, et ma tegelikult tunnen, et see muutus on toimunud. mul üks teine küsimus ka, huvitav, kuidas ma siit saan selle poole. Viskasin nüüd hoopis selle teise küsimuse teile ette, sest see on see, mida tegelikult võib-olla tahaks isegi rohkem teada. Mhm. Et kui te nüüd uuesti vaatate, siis teil peaks olema seal uus küsimus ees. Ja kui Jess. palju siin organisatsioonis töötajate vaimset tervist väärtustatakse? Ehk siis väga ilusad esimesed tulbad hakkavad tõusma, see on tegelikult väga tore, et me aeg-ajalt kraadime seda ja siiamaani on see tendents või selline nagu tulbakeste enam-vähem osakaal enam-vähem sama. Ikka on neid, kus ei peeta pigem oluliseks seda teemat
ja on neid, kus peetakse äärmiselt oluliseks. Ja eks see on nüüd jälle see sisetunde küsimus, et kuidas ma tunnen ja see on ka seotud sellega, et kuidas minul on vaja, on ju, ja kui palju minu muu heaolu on nagu tagatud, on ju, sest et me jõuame ka sinna, aga üks selline kindel nagu seisukoht või postulaat on meil ikkagi see, et inimene on tervik. Et me ei jäta tegelikult oma, ma ei tea, isiklikke muresid ukse taha, kui me läheme tööle, mis natuke ju teeb haridusasutuse töötaja isegi keerulisemaks, sest temast sõltuvad nii palju teised inimesed, et Mhm. kui noh, võib-olla mõni väikses kontoris töötav inimene saab öelda, et ah, mul ei ole täna hea päev ja kõik võib-olla ütlevad okei või hoiavad eemale või midagi, on ju. Et siis haridusasutuse töötaja on ju noh, mingis mõttes kogu aeg laval, on ju. Mhm. Et ta peaks olema kogu aeg rõõmus ja rahulik, et see on tore, et siit tuleb välja, et ikkagi nagu üle pooltel on pigem nagu positiivne, on ju. Aga see on tore väike sissejuhatus ja vabandust, et niimoodi hüppeliselt sellega läksime hoopis vale küsimusega, aga ikka tekitab väikest niisugust ärevust selline esinemise moment ja siis niimoodi ongi. Ja need, kes tagantjärgi vaatavad, nüüd saavad ka tegelikult selle mõttetöö ära teha ja vaadata, et millisesse tulpa siis see tema väikene ristikene langeb. Hea hetk ka nagu mõelda, et oota, kuidas meil on ju. Aga ma lähen edasi, sest aeg on armutu, nagu me teame ja tegelikult väike sissejuhatus ja kraadimine saigi tehtud. nii, näen teiselt ekraanilt, et oleme täitsa teemas ja slaidid liiguvad. Mina jah, tõesti räägin pigem sellisest töökeskkonnast on ju ja mõtlengi seda tööolukorda ehk siis meie igapäevast töökohta ja see on see, kuidas mina seda nagu mõtestan. Kukla taga teades, et tõesti haridusasutused on nagu väiksed sellised, ma ütlen, inimesed on laval, on ju, Mhm. et kogu aeg pead olema teiste jaoks ka olemas ja rõõmus ja võib-olla hoopis nende heaolu ja emotsioonidega pigem tegelema. aga veel natuke sissejuhatuseks on need meie selleaastased emotsionaalse enesetunde testimise tulemused, millele vastas siis üle 12 300 inimese Eestis. Need on Eestis töötavad inimesed. Vanused on alates 15 kuni 85 eluaastani ja, ja need on ka võrdluses eelnevate aastatega. Et kuidas meie inimestel siis läinud on, viimased 6 aastat on siin näha. Meie koduleheküljel on leitavad tegelikult ka täpsemad tulemused, mis puudutavad vanuseid, gruppe, valdkondi, naised-mehed. Etteruttavalt ütleme, et naiste vaimne kurnatus on sportlikult tükk maad kõrgemal kui meestel, kellel ka erinevad põhjused, ja see on tõesti nagu suur vahe seal, et sellepärast ka sellele viitan, on ju, aga see on nüüd üldine tulemus ja nagu näete, siis aasta 2026 on grammi võib-olla tõusnud võrreldes eelnevate aastatega, aga üldiselt on meil näitajad üpris sellised, tunnuste näitajad üpris kõrged, et ise oleme sinna juurde siis mõelnud, et ilmselt see on seotud ka sellega, et ega viimased 6 aastat pole ka maailmas olnud liiga lihtne, et võib-olla on need väga head tulemused, võib-olla me oleme tegelikult väga hästi vastu pidanud, sest et kõik need kriisid on ikkagi tegelikult midagi, mis meid mõjutavad. ja seda nii inimestena kui töökeskkonnas, sest kui sul on, ma ei tea, endal tervisemured, finantsraskused, lapsega mingid mured, lähedastega mingid mured, hooldamismured, enesetundemured, siis selle pinnalt nagu tööd teha on ikkagi nagu omaette pingutus. aga kas sa oskad öelda ka haridusasutuste puhul, mis seal erisust oli, tuleb sulle meelde kohe niimoodi? ma võin öelda, et tegelikult haridusasutustel on natukene parem kui teistel, just mis puudutab ärevuse teemasid. Minu arust oli nii, et uneprobleemid olid pigem grammi kõrgemad, aga sotsiaalne ärevus ja ärevus iseenesest olid madalamad. aga need protsendid, millest me räägime, on pisikesed. Mhm. 1-2 on ju, et need Mhm. ei ole tohutu suured ja see on ka tegelikult meie koduleheküljel leitav. kõige keerulisem on meditsiinivaldkonnal, sest nemad, kui on kriis, siis nemad kannavad nagu teisi nii-öelda, et siis me lähme kõik meditsiini poole abi pöörduma ja siis tulemuseks on see, et neil on väga ähm, suured vaimse kurnatuse ja ärevuse näitajad ja depressioon samamoodi. vot selline on see seis meil siis siin Eestis. Oleme seda testi teinud iga aasta ja sellega on võimalik liituda organisatsioonil, tasub meile
kui tuleb üleskutse aasta alguses, siis registreerida, saadame unikaalse lingi ja saab oma inimestele seda soovitada, saab väikse kokkuvõtte oma organisatsioonist ja samal ajal saab siis endale ka tagasisidet ja mingeid nõuandeid. Aga kuidas sa siis teed tööd, kui sul on depressiooni tunnused, on ju, mis meiega juhtub siis, vaimne kurnatus, depressioon, kõik need näitajad on ju, et õudselt raske on keskenduda, mingeid asju lõpuni viia. Reaktsioon on aeglasem. Minu arust väga oluline ka, mida siin ei ole välja toodud, tegelikult on loomingulisus, et see läheb sul lukku ja see tähendab probleemide lahendamist, mingite ülesannete lahendamist, mingite olukordade lahendamist. Et noh, kasvõi see, mis sa õhtusöögiks teed, on ju, et see loomingulisus läheb lukku ja see on see, mis on üks selliseid esimesi tunnuseid minu meelest, millele võiks nagu pöörata tähelepanu. Et need on need, miks me sellest üldse nagu räägime. Töökeskkonnas mõeldes on see jama, et me anname oma parima elu tööle, on ju, parima aja, parimad aastad, parimad päevaosad, kõige noh, nagu kõige värskema päevaosa. Et see on see ka, miks tööandja võiks nagu luua parimad tingimused, et ja me ise ka, et meil oleks nagu parem. Aga võib-olla väga ei keskendugi nendele sellistele tunnustele, on ju, et kõik saavad siit lugeda ka pärast järelvaatamises, et mis need sellised mis need sellised punktid on, miks peaks nagu tegelema just nagu vaimse tervise hoidmisega tööandja. Et lähme pigem selle juurde, et mis siis me oleme välja kokku pannud. Ja ma hüppangi nüüd siia mudeli juurde, sest et samal ajal vaatan kella ja nii on. Et me oleme loonud sellise vaimset tervist toetava töökeskkonna mudeli. Ja see koosneb 4 punktist. Et see tähendab seda, et me peame jälgima organisatsiooni kliimat ja norme. Me peame tegelema juhtimiskultuuriga ja midagi ei ole teha, juhtidel on siin suur ja eeskujulik roll. Seal on ka töötaja vastutus. Päris nii ka ei ole, et tööandja peab nüüd kõik looma ja tagama ja pakkuma. Aga töötajad ka ise peavad näitama nii eeskuju kui järgima ja omalt poolt pakkuma lahendusi ja ise ka ennast hoidma, et see päris nii ainult ei ole. Ja siis on suhtluskliimad ja normid ehk siis selline kokkulepped, kuidas me omavahel suhtleme ja mis need elemendid seal veel on, mis igapäevaselt meid nagu toetavad. Aga selle slaidi juures tegelikult on kõige olulisem ikkagi seesama, millest juba korra rääkisime, et see kontekst, mis on meie ümber igapäevaselt. Ja see nii ühiskondlikus tasandis, kõik need samad kriisid, millest oli juttu, seadused, mis muutuvad, seadused, mis loovad meile juurde töökoormust ja mulle tundub, et haridussektor on üks koht ka, kus ikkagi väga palju on mõjutanud viimasel ajal nii seadused, poliitikad kui ka ühiskondlikud normid, on ju. Lisaks siis globaalsed trendid ja muutused, mis ka meid mõjutavad. Ja kogu see eraeluline kontekst, millest me ei saa üle ega ümber ja mis meid nagu kaasas kannab. Et sellised on need peamised ja seda mudelit tegelikult on lihtne leida ka meie koduleheküljelt, et seda võib täitsa sealt vaadata tasuta ja täitsa sealt ka jagada ja seda uurida. Ja ma jõuan sinna ka, et millest see koosneb, kust me oleme võtnud need. Aga see mudel on lahti kirjutatult siis selline punktidest koosnev ja need on väga olulised elemendid. Jälle mulle tundub, et ei ole mõtet panna aega siia selle ettelugemisele, et seda saab koduleheküljelt vaadata ja saab järelvaatamises vaadata, on ju. Aga et mõnele punktile siiski võib-olla panen eraldi rõhu, on ju. Et see info liikumine ja igasugune selline omavaheline suhtlus, et sa tead ja et sa tead, kust küsida või kelle poole pöörduda, kui sa ei tea. See on väga oluline ja see teadmatusest töötamine, ma arvan, et on väga ebamugav ja ebameeldiv, see on nagu pimedas toas natukene, on ju. Teine on mitmesuunaline ja regulaarne tagasi- ja edasiside. Ja üleüldse see koondmõte, mis vastab ka nii mõnelegi küsimusele, mis meile on esitatud, on ikkagi see, et tuleb inimestega rääkida.
me väga julgustame pidama üks-ühele vestlusi, sest siis sa saad ennetavalt aru, sa märkad inimest, sa tunned huvi tema vastu ja sa märkad, kui midagi on normist erinev ja pluss talle antakse lava, ta saab rääkida või noh, lava on liialdatud, ütleme, et talle antakse hea koht, kus rääkida turvalistes tingimustes oma mõtetest, oma küsimustest, oma väljakutsetest, et see suhtluskultuur omavahel suhtlemiseks ja teiseks omavahel lugupidavalt suhtlemiseks on üks element, mida ja mille poole võiks kindlasti püüelda. Meie koduleheküljel on olemas ka selline suhtluse hea tava näidis, et üks mõttekoht ka, et omavahel kokku istuda ja panna paika need punktid, mis on meie jaoks oluline. Et võib-olla on hea panna paika kanalid, et mis kanalites me mis suhtlust peame. See on noh, tihti üks selliseid väljakutseid, et infot on nii palju, siis kanalid on segamini, ei lepita kokku ja siis pärast ei tea inimesed või ei oska otsida ka kuskilt, et see on üks nagu selline põhilisi asju. Ja ma liigun tegelikult selle slaidi juurest ka edasi ja julgustan teid minema seda uurima, sest siin on sellised head punktid just võib-olla ka juhtimise tasandil, aga miks mitte ka oma kolleegidega kokkuleppimisel. Ja ma liigun hoopis selle slaidi juurde, kus on siis juhtimiskultuur ja töötajate vastutus. Ja siin on väga tähtis ikkagi see, et organisatsioonis oleks aru saada, kes on kelle juht, kes on minu juht. Ja kui mina olen juht, siis ma saan aru, kes on minu inimesed, ma räägin nendega ja ma saan neid märgata. Sest vaimse tervise mured ka töökeskkonnas hiilivad ligi vaikselt. Ja see päris nii ei ole, et üks hommikul ärkad ja jalga enam ei ole. See on ikkagi nii, et kõik see surve, kõik see pinge, kõik see ärevus, see mõjub samm-sammult, mis tähendab, et seda hea tava viidet kohe ja jagama. nii operatiivselt, vaata kohe tuleb küsimus, kohe jagame, on ju. Et, et see juhtide roll just selles, et oma inimestega rääkida, on väga oluline. Ja üks või juba mitmes väga oluline teema, mis siit mudelis ka on olemas ja sees, on rolliselgus. Ja see on nüüd see koht, kus iga inimene saab aru, mis on tema roll, mis on tema täpne töö. Ja kui on segane, ehk siis hiljuti käisin ühes organisatsioonis, meditsiinivaldkonna organisatsioonis, kus viimane üldkoosolek või ühine arutelu oli 5 aastat tagasi toimunud. Ja selle aja jooksul oli väga palju ähmaseid tööülesandeid. Keegi ei saanud täpselt aru ja siis keegi võttis rohkem vastutust, oli selle peale salamisi kuri, et tema peab seda tegema. Vahepeal ei teinud. Teised ei saanud aru, miks ta enam ei tee, ta ju kogu aeg teeb. Tegelikult see ei olnudki tema roll, see ei olnud nii kokku lepitud. Ja neid ülesandeid olid seal mitmeid ja see tekitas tohutult sihukest suhtluspingeid, see tekitas tohutult sellist ebamäärasust ja inimestel oligi palju konflikte. See tekitas omakorda ärevust, see tekitas omakorda tunnet, et ma ei tahagi tööle minna, sest täna on tema tööl. Ja see eskaleerus ikkagi väga suurte probleemideni neile. Ehk siis see oli üks näide, neid näiteid on tegelikult veel, eks see rolliselgus on midagi, mille peale kindlasti tasub mõelda, et aru saada, mis on minu tööülesanded ja kes on minu juht või kelle juht mina olen ja mis on selle juhi roll. Et siin ka esimene punkt on siis juhid mõistavad enda rolli. Siin on ka vaimse tervise edendamisel, aga ma ütleks ka üleüldiselt, sest juhtide roll on ka eeskuju roll ja see on ka seal kuskil kirjas, aga ma selle joonin ka alla, sest see on oluline. Et kui sa ütled, et nädalavahetusel keegi ei pea tööd tegema, aga ise muudkui saadad kirju ja teateid ja edastad kõiki asju, võib-olla isegi helistad ühe korra ainult ja ütled küll vabandust, aga ikkagi siis sellest ei ole abi. Et sellest ei ole tolku ja siis tasub ikkagi nagu mõelda, kui on väga suur soov nädalavahetusel tööd teha, mis võib ka mõnel inimesel olla, sest see on võib-olla talle kuidagimoodi sobilik, siis ajasta oma kirjad, et teistel ei tekiks, et tublimatel ei tekiks vastutuse tunnet kohe hakata neile vastama.
et seda küll me alati soovitame. Äh, ja nüüd ma hüppan sinna, et mille põhjal me oleme need mudelid kokku pannud. lihtsalt jällegi, et teil oleks võimalik uudistada ja uurida, kui mõni selline mudel teile rohkem nagu pakub huvi. et üks on siis see töö nõudmiste ja ressursside mudel ja siin on ka olulisemad punktid välja toodud, et millest see koosneb. seesama töökoormuse teema on ju, seesama rolli teema. Ja see mõjutab meid siis igas mõttes selleks, et ei tekiks läbipõlemist, mis on ju tänapäeval üks väga levinud väljakutse, milles me kõik pulbime. ja mulle tundub, et see on ka selline mõtteviisi mudel natukene selle koha pealt ka, kuidas me oma tööd näeme või kuidas me oma tööst ka oma organisatsioonis räägime, et täpselt, et need nagu need nõudmised ja ressursid nad peavadki tasakaalus olema, aga samas, et me vaatame ka nende ressursside peale ja näeme selles kui tõesti enesearengu võimalust, selles, et me oleme koos ja teeme asju koos ja hariduses ju ka see, et ei ole küsimustki, et seal on nagu ühiskondlik tohutu mõju, mis ka on miski, mis ju tegelikult kannab seda väärtust, et me ei kaldu nagu ainult sellele, et me mõtleme hästi tihti, et mida kõike ta võtab minult, et jah, seda tööd teha. ja tegelikult ju töö on selles mõttes hea. tõesti, mina olen rääkinud negatiivselt tööl käimisest, tegelikult see ka annab meile väga palju, on ju, et tõesti, vabandust, et see pole välja tulnud, et mulle endale väga meeldib tööd teha ja vahest ka pühapäeviti, aga tõesti, ma ajastan meililt Maritile igaks juhuks. Siis on ökoloogilise süsteemi teooria, et kõik see, mis me nagu, mis me vajame ja mis meid mõjutab, on ju, et siin ongi need igasugused lähikeskkonnad ja igasugused kaudsed mõjud, mis vahest võivad hoopis lähedale tulla meile, on ju, ja kõik see meie areng ja meie soov areneda ja meie vajadus areneda ka. et seda teooriat oleme siin kasutanud. ja seda ka nüüd tõesti see teine osa, millest me ju räägime, on ka see, et meil on õpilased ja lapsed, et siis see ökoloogilise süsteemi teooria kindlasti on ka siin hästi olulisel kohal, et tegelikult kõik need inimesed, kes meie juurde tulevad, neil on oma süsteem kaasas ja just pannaksegi väga palju mõtlema, et inimesed, kes töötavad laste ja noortega, et nad alati mõtleksid, et isegi kui meie ei ole see süsteemi osa, kus miskit on viltu, siis see mõjutab seda meie süsteemi ka ja siis me aeg-ajalt peamegi tegema neid vaateid, on ju, et kus see kivi sisse on kukkunud, kust need lainetused tulevad. Ja et me oskame neid vastu võtta ja mõista, et nii töötajate kui laste ja noorte puhul. See on väga hea, et sa selle sisse tood, et mina olen siin kinni oma organisatsiooni süsteemis, aga. sellepärast me olemegi kahekesi. Täpselt, täpselt, et ma mõtlen, et iga pere on ju omaette väike süsteem, mis tuleb sinna oma harjumuste ja tavade ja kõige muuga, on ju, ja oma nii-öelda väljakutsetega, on ju. Siis on enesemääratlemise teooria, et meie põhivajadused, autonoomia, täpselt selles ringis ja selles, kus on võimalik, et haridusvaldkonnas vahest tundub, et seda on vähe, aga tegelikult ma ütleks, et see on ju täitsa võimalik jälle, on ju. Ja seotus, see on see kuuluvuse tunne, ka mõned küsimused on siin olnud sellel teemal, et see kuuluvustunne on meile vajalik ja nüüd ongi siis, ütleme, et juhi roll, kes tahab sellist vaimse tervise heaolu tõsta, võib täitsa mõelda, et kuidas seda kuuluvustunnet siis juurde tekitada või hoida. Või kuidas seda nagu saaks erinevates, ütleme, positsioonides tekitada, kui kuskil on seda vähe. Et see on väga oluline. Ja nüüd minu üks enda lemmikuid on psühholoogiline turvalisus, mis ma arvan, et on väga äge, kui kui organisatsioon suudab sinna jõuda. Meil oli ka küsimus sellega seoses. Oli, absoluutselt ja. Ja ma ütleks, et psühholoogiline turvalisus tegelikult on vahest natuke valesti mõistetud, et ta ei ole päris üks-ühele see, et me ainult nagu toetame ja kõik on niimoodi, ta ei ole selline nagu pehme ainult, on ju. Et see tähendab ka seda, et me julgeme ka öelda välja kriitilisi noote, see tähendab seda, et me julgeme neid vastu võtta, kui meile öeldakse, ja see tähendab seda, et me mõtleme koos lahenduste peale, mitte ei teki seal oma emotsioonidega mingisuguseid muid niisuguseid kukerpalle. Et see psühholoogiline turvalisus on äge, kui sinna jõutakse ja meil oli just eelmine aasta novembris üks selleteemaline podcast. Külas oli üks juht, kes oli sinna jõudnud, vähemalt nii ta väitis.
et me mõõtmas ei käinud, aga nii oli, et seda võite ka üles otsida, et see, ma arvan, et see on nagu võimas töökeskkond just tulemuste koha pealt ja seda on ka uuringutega mõõdetud, et tegelikult kõrge psühholoogilise turvalisusega meeskonnad nagu toimivad ja on nagu ühest küljest efektiivsemad ja tulemuslikumad, aga ma võib-olla kasutaks siin nagu isegi sõna kuidagi loomingulisemad ja nagu võimsamad selle koha pealt, et ma arvan, et kui te olete üksteise suhtes, üksteise ideede suhtes ka mitte kriitilised, vaid nagu noh, nagu küsite küsimusi, mis esmapilgul võib olla ebamugav, aga -hmm. teisest küljest sa nagu paneb mõtlema, et oota, tegelikult see on, nii tõesti ei saa, aga teeme hoopis nii. Et see võib olla väga nagu võimas. Noh, ja õpilastega ju samamoodi, Absoluutselt. et just paar nädalat tagasi, kui mul oli üks õpetajatega üks õpiring, siis ka üks noor alles alustanud õpetaja jagas just ka seda, et kui haavatav ta julgeb võib-olla ka õpilastega olla, et ta enda mingeid lugusid jagab või vahel ka viskab enda mingi eksimuste üle nalja. Ja see on tegelikult üks hästi oluline osa, sellepärast et kui me näeme teisi kogu nende olemuses ja selles, et me tõesti anname märku endast ka kui inimesest, kellel on nii tugevused kui haavatavused, siis on teistel ka turvalisem seal olla, õppida ja mida turvalisemalt me tunneme, siis tegelikult kui siin öeldakse, et meeskonnas läheb paremini, siis me ikkagi ka näeme ju seda, et ka õpitulemused on selles mõttes ikkagi püsivamad ja päriselt olemas siis, kui ma olen saanud seda turvalises keskkonnas omandada, kui siis pigem see, et mul ei ole siin hea, aga ma pean seda kõike tegema, et sellel ei ole nagu pikas perspektiivis väga head tulemust. Aga ma arvan, et klass kui meeskond on väga hea näide Sama jah. ka loominguliste Jah. lahenduste ja ühistegevuste ja kuuluvustunde koha pealt, et ma arvan, et see on väga hea näide, nii tore on koos. Jah, noh, Jah, mul täitsa uus perspektiiv jaa. asjadele. Ja viimane meie mudelis, mille baasil me oleme selle teinud, on siis vaimse tervise kontiinum. Ja siis ongi sellised dimensioonid ja meie nii-öelda vajadused, mis astmetel me oleme ja kuidas sealt nagu edasi siis liikuda. Ja ma siia lisan ka Ja, ikkagi ja, kohe, ja, ja, kohe juurde selle, et võib-olla see on üldse vaimse tervise mõistmiseks üks hästi oluline alus, et meil on vaimne tervis oma mõõnade ja tõusudega, see mõjutab meie tööd ja õppimist ja ka võib-olla need, kes nüüd töötavad noortega, siis see on üks sõnum, mida noortele kindlasti anda, just see, et vaimse tervisega, tavalise vaimse tervisega kaasneb ka see languse periood, erinevaid emotsioone, suuremaid, väiksemaid ja et see ei tähenda koheselt vaimse tervise häiret ja ei kuidagi ei pea ka kartma seda elu nagu värvilisust, et praegu võib-olla on see, et ootus on nii meie neile oleme öelnud, et ära nuta või küll sa saad hakkama, pole viga midagi, et me oleme andnud ka selle nagu kuidagi sõnumi, et peakski kõik korras olema, aga tegelikult võib vahel ka täitsa jamasti olla ja ennast ka halvasti tunda ja siis lihtsalt tõdeda, et ka see tegelikult mõjutab õppimist, mõjutab ka töö sooritamist. Endale vahel tuleb olla ka enda suhtes kaastundlik, et ei saa alati ja kui ongi uudis on mingit jama täis, mida tuleb ka ajus seedida, siis vahel ei tulegi see kõik väga hästi välja. Ja nii ongi. Ja ma tõttan edasi. Et natukene kokkuvõtlikult juba panen siia, et me oleme välja kaardistanud sellised 8 elementi, mis siis võiks olla kultuuris vaimset tervist väärtustavas või vaimset tervist toetava organisatsiooni kultuuris üle vaadatud. Ja need ei ole nüüd need asjad, mis te teete homme kõik korraga, vaid need ongi etappide kaupa ja selleks on meil ka üks tööriist, aga sellest ma räägin hiljem või mainin seda. Et täpselt seesama selgus rollide, eesmärkide, ootuste, info kõige osas, et inimene teaks, mis ta tegema peab. On ju ka neid juhtumeid, kus inimene teeb tööd, väga palju panustab, mõtleb, teeb võib-olla veel ületunde ja pärast tuleb välja, et ta on teinud midagi, mis pole vajalik ja teised näiteks ei ole tema tööga üldse rahul, aga nad ei ole talle sõnastanud, mis see eesmärk on, mis ta tegelikult tegema pidi, mida oodati ja lihtsalt
nagu selja taga jälgitakse ja siis pärast on nagu pahandust palju, on ju. ja haridusasutuses võivad need just olla ka need töökohad, mis ei ole nii selged nagu, et õpetaja töökoht, aga et hästi palju inimesi ju ikkagi töötab seal ka, et seda süsteemi töös hoida ja vahel ongi seal, võib juhtuda see, et satub ka muid töörolle sinna või mingi asendustundide andmist ja kõike muud, aga siis mingi see päris töö jääb kuskile unarusse, et siis tuleb tõesti vaadata, et kes need inimesed on, kes tegelikult võib-olla nii selge definitsiooniga ei olegi. Aga see võib ka vabalt minna sinna näiteks kolmanda punkti juurde, igapäevased protsessid, et samamoodi, et kui midagi on vaja asendada või mingit moodi ümber mängida, et kuidas meil tavaliselt on, kelle roll see siis on ja mis on tema nagu vastutus nii-öelda siis on ju. Aga teise punktina oli siin siis paindlikkus, vabadus, vastutus või needsamad sõnad, aga täpselt seesama, et mul on mingi otsustusvõimalus, ükskõik mis rollis ma olen, ma saan otsustada, millise töövahendiga, mis päeval ma midagi teen, mismoodi ma teen, täpselt nendes piires, mis on võimalik loomulikult, aga siis ma võtan ka vastutust selle eest ja see on mulle vajalik, sest et inimesena ma vajan ka seda, et mind usaldatakse ja ma saan seda, mul on vabadus seda olukorda lahendada ja vastutust võtta, on ju. Neljas on loomulikult juhid kui eeskujud. Kogu aeg toon seda puhkamise ja vaba aja näidet, aga see on ka suhtlemises, suhtumises ja igasugustes, ma ei tea, muidugi puhkuse võtmine kui selline ka, mis juhtidel vahest ei tule välja, on ju, aga ka selguses, täpselt eesmärkide edastamises, üldiselt nagu kõiges juhid midagi ei ole teha, aga on rohkem veel laval kui teised. Kuulumine, seesama, millest ka rääkisime, on ju, et ühtekuulumine, see koos tegemine ja kõik see on meile väga vajalik. See sulandab meid organisatsiooni kultuuri ja tekitab tunde, et ma tahan siia panustada. Psühholoogiline turvalisus, juba ka korra põrgatasime ja soovitan seda podcasti kuulata. Kaasamine, tagasiside ja tunnustamine. Ja ütlen ära, et nii naljakas, et see tunnustamine on tulnud viimasel ajal väga palju ka igasuguste juhtide töötubadest välja. Et nad ütlevad, et tegelikult nemad ka tahaks vahest kuulata. Ja üks teine asi ka, mis on välja tulnud, on see, et tihtilugu me tunnustame inimesi, kes teevad midagi uut, kes mõtlevad välja midagi lahedat, kes lähevad innovaatiliselt, toovad asja uue, mingi täiesti. Ja siis vahest juhtub või noh, tihti juhtub see, et me unustame ära tunnustada neid inimesi, kes teevad iga päev väga head hoiavad stabiilsust ja hoiavad mingeid toimivaid süsteeme. Et see on ka midagi, mida ma olen viimasel ajal hästi palju kuulnud, hästi palju on liialdus, aga ikkagi olen kuulnud päris mitmest organisatsioonist ja et sellele võiks ka mõelda, et me tunnustame kõiki ja siin koma, kes on tunnustust väärt. Et kui sa iga päev ütled kõigile, et Marit, sa oled nii tubli, et siis võib-olla mingi hetk sa enam nagu ei taju seda kui tunnustust, vaid juba nagu tere asemel mingit normi, on ju. Aga tasub mõelda selle, sest me kõik ikkagi tahame kuulda. Ja mitte ainult korra aastas. Jaa, võiks rohkem. Jah. Et seda küll. Ja loomulikult ikkagi see, et inimeste vaimse tervise selline toetamine ja märkamine on süsteemne ja järjepidev, sellepärast soodustame ka neid 1-1 vestlusi ja et see on sisuline, et sa vesteldes kuulad ja päriselt nagu märkad ja annad tagasisidet nii tunnustust kui ka siis psühholoogilise turvalisuse tulenevalt sellist võib-olla ka mõttekohti, et see sõna ei pea kriitika olema, on ju, et see on lihtsalt nagu mõttekohti või mingisuguseid selliseid arutelukohti. Ma panin siia mingid kokkuvõtvad punktid tegelikult, mida me oleme läbi käinud, ehk siis inimene on tervik, me võtame kõik kaasa. Sellega peab arvestama ja soovitame peaasjade poolt anda ruumi nendele, kellel on ruumi vaja. Jällegi loomulikult sealt mingi hetk tuleb piir, et kui inimene juba kuid ja kuid ei suuda nagu ikkagi panustada ja teised peavad tegema selle võrra rohkem, et siis peab korra maha istuma ja mõtlema, et oota,
äkki muudame koormusi, kuidas me sellest olukorrast välja tuleme nii, et teised ei kannataks. ja siin võib-olla on see vastus ka sellele just, et kas siis saab täitsa võrdseid võimalusi luua, et siin võib-olla nagu küsimus ongi selles pigem ka, et ega need võimalused on ka väga seotud vajadustega ja just selle tervikpildiga, et vahel võibki olla see, et oota, aga need asjad on ju tegelikult kaldu, aga samas me teame arvestada ka seda, et meil kõigil võib olla eluhetkes jällegi seda vaja, et keegi on meie suunas paindlikum, et neid võrdsus on oluline, eriti kui me räägime tõesti sellistest seadusega ette nähtud võrdsusest ja võrdsest kohtlemisest, aga samas jällegi, kui me räägime inimestest ja nende heaolust, siis see pilt läheb jälle kirjumaks ja sõltub asjaolust. Ja vaimse tervise toetamine töökeskkonnas ei pea olema suur kulu, võib, kui teil on võtta seda raha, aga täpselt seesama rolliselgus, protsessid, omavaheline suhtlus, nii tähendab viisakat suhtlust kui aktiivset suhtlust, kui ka iseenda eeskuju ja teiste eeskuju järgimine, et need on asjad, mida saab step by step teha ja sellel on mõju, on meie selline tagasiside ja selline kogemus öelnud. Ja sellega ma annangi toru sulle, sest aeg lippab. Ja vaatame nüüd, et tõesti see haridusasutus on ju meil natuke nagu selline, ma ei tea, tort või et tal on nagu mitu kihti, ja mõnes mõttes tõesti nagu lugupidamine kõigile teile, kes te töötate haridusasutuses, kes te juhite haridusasutusi, sest see tõesti on nagu mitmekihiline süsteem, et mitte ainult ei mõtle ma sellele, et on heaolu nendel inimestel, kes mul tööl on, aga seal on veel üks seltskond inimesi, kes tulevad sinna ka eesmärgiga ja et olla hoitud, et õppida, et areneda, et näha neid eeskujusid, kes seal on. Ja kui me tõesti vaatame seda vaimset tervist ja heaolu haridusasutuses just nagu ennekõike ka laste ja noorte seisukohast, siis mis on seal need nagu põhimõtted, mis kindlasti, millega tuleb arvestada, on see, et me vajame sealt kaasa endale just neid sotsiaalseid, emotsionaalseid, kognitiivseid oskuseid samavõrdselt ja kui mitte veel rohkem kui akadeemilist teadmist ja need asjad on kõik omavahel seotud, et me ei tohiks ära unustada just seda õppimise osa, sest see on vaimse tervise ja erinevate riskide ennetamise jaoks äärmiselt oluline alustala. Ja nii nagu ka töökeskkonnas on käinud väga palju läbi see, et ta põhineb ikkagi inimeste vahelises kontaktis ja suhtluses, siis on ka õppimine ju tegelikult suhtlusele ja kontaktile loodud ja õppimine on ka väga seotud tunnetega ja tunnetega toimetulekuga. Ja et kui me selle kihi kuidagi sealt vahelt ära jätame, siis meil on raskem kõike seda ülejäänud asju saavutada, et see on võib-olla selline üks oluline sõnum. Ja kui me nüüd vaatame neid erinevaid kihte, mis siis haridusasutusele kui asutusele, mis tegeleb ka õpetamise ja laste eest hoolitsemisega, siis tulebki neid kihte juurde, et juhtimine on meil olemas, seal on tegelikult seesama eeskuju, kui palju ja järjepidevalt see teema on meil dokumentatsioonis, kõik see on seal olemas. Aga siis tuleb mängu õppekava, et tegelikult on meil paindlikkus ka viia sinna nendesse teemadesse, nendesse ainetesse, mida me pakume, sisse nii sotsiaal-emotsionaalsete oskuste õpet kui ka tegelikult vaimsest tervist ja heaolust või ka sellest samast sellisest lugupidavast suhtlemisest ja kõigest neid teemasid sisse oma igapäevatöösse. Me kaasame mitte ainult siis, kui me vaatasime seda isemääramisteooriat, et kuuluvus ja autonoomia ja panustamine on täiskasvanute poolt, siis tegelikult ju õpilaste osalus või nende tunne, et nende sõnal on mõju, nad saavad kaasa rääkida täpselt samamoodi tegelikult on olulise koha peal. Lastevanemad tulevad kaasa lastega, nendega suhtlus, nendega kontakti loomine enne, kui mured lähevad suureks, et kuidas meil see kontakt on loodud. Loomulikult siis see töötajate heaolu on juba see, millest Marja rääkis, täpselt samamoodi. Siin võib-olla ka on see koht, et kui Marja kutsub on ju ka mõtlema, et mõõdaks seda, vaataks sellele iga aasta otsa, neid tööriistu on ju erinevaid, võib-olla seesama, millest meie rääkisime, aga neid võib olla erinev, aga sealt võib-olla see järgmine samm on veelgi olulisem, et kui me mingeid asju mõõdame, et siis mis on need
võib-olla need järgmised sammud, et see ei jääks lihtsalt tõdemuseks, et meil on nii, Mhm. aga mis on need järgmised sammud, et kas me saame midagi toeks pakkuda, kui tõesti on näha, et on kurnatust ja ärevusnäitajaid kõrged, Mhm. et mis on need järgmised sammud ja kas meil on see plaan, et see ei oleks jällegi selline, et nüüd tulid sellised tulemused, nüüd mõtleme kiirelt välja, mida pakkuda, vaid et kas me oleme selle peale ennem mõelnud. Ja jah, kogukonnaga tööstööd mainisin ja põhiväärtuseid samamoodi, et ka tõesti mõeldes, et mis on need igapäevased sõnumid, mida me, ma ei tea, kodulehel välja anname, millise kõne teeb koolijuht 1. septembril, milliste ootustega me saadame need õpilased ja õpetajad teele kooliaastasse, väärtuse mõttes ka, et mis üritusi me korraldame, kas meil ongi ainult vaimse tervise nädal või me tegelikult, meil ongi vaimse tervise vitamiinid kogu aeg kuidagi kuklas, et me mõtleme selle peale, et kogu see asi seal ümber veel ka samamoodi. Mhm. Ja vaatasin ka järgi, et kuidas mis on nagu veel sellised teemad, mis on toodud nagu olulisena, kui räägitakse sellisest terviklähenemisest vaimsele tervisele ja heaolule ühes haridusasutuses, siis jällegi tuleb mängu koolikliima, klassikliima, kus on jällegi väga olulisel kohal ka see, et õpetaja ja õpilaste vaheline kontakt. kui me räägime klassidest või kui teil on see klassijuhataja süsteem või mentorite süsteem, siis siin tasub mõelda Marja jutu peale ja mõeldes, et selle klassi juht on tegelikult klassijuhataja, ehk siis ka see, et kuidas seal see eeskuju, suhtlus, kõik käivad, et siin on ka mõttekoht. kui tuleb uus klassijuhataja, tähendab seda, et meeskond muutub, kui tuleb uus õpilane, tähendab, et meeskonnas toimub uuesti muutumine ja see kõik mõjutab ka seda, et kuidas meil tegelikult läheb. Õppijate ja töötajate kaasamine, jällegi seesama osaluse küsimus, väga olulisel kohal, nii nagu sai öeldud, sotsiaalemotsionaalne õppimine igapäevaselt, mitte eraldi ringitööna, mitte eraldi ainena, vaid see on igapäevaselt sisse põimitud ja selle kohta annan ma kohe ka ühe väikse hea retsepti, kuidas seda teha. Heaolu töötajatel, õpetajatel üks oluline osa, mis oleks hea, et ta ei kao ära sinna heaolu või vaimse tervise teemasse, et nagu selles mõttes, et me tegeleme sellega ja see on üks osa sellest, on ikkagi see, et me räägime kiusuennetusest ja kiusamise juhtumitega tegelemisest täiesti eraldi tegevuskavana või me mõtleme läbi, et kas on programmid, mida me saame Eestis kasutada ja ka tegelikult töö kontekstis töökius on teema ja selline laiem turvalisus, aga et me ei kata, et see ei kaoks kuskile ära, et me ju tegeleme, vaid ta on eraldiseisev, sest ta lihtsalt on Eestis nagu ja paljudes muudes riikides muidugi samuti, on ta keeruline ja kõrge protsentiga mure praegu, et see ei saa kaduda kuskile teiste asjade sekka. Tänapäeva maailmaga käib kaasas kindlasti digihügieen ja heaolu, et me mõtleme need läbi. Ma ei tea nüüd, ma võib-olla ei saa öelda niimoodi rajult, et see on peaasja seisukoht, aga vähemalt selline, me pigem eeldame seda, et me ei keela midagi, vaid et me loome need oskused, me loome need kokkulepped, et kuidas me nende digivahenditega oma haridusasutuses toime tuleme, sest keelamine on alati natuke selline lihtne ja ei pruugi tuua seda tulemust, sest alati, mis on keelatud, on veelgi mõnusam ja leiab tee kuskilt nurga tagant ikkagi nendeni, kellele me oleme seda keelanud, aga sotsiaalemotsionaalsete oskuste kaudu, näiteks eneseregulatsiooni toetades, emotsiooniregulatsiooni, konfliktidega toimetuleku oskused, kui me hakkame sealt lasteaiast peale neid asju õppima, kui me toetame ka lastevanemate kogukonda nendes kokkulepetes, et ei ole nii, et me koolis või lasteaias on vist see mure nagu vähem, aga koolis me oleme selle ühiselt otsustanud, et jah, digivahendid, kui nad ei ole õppetöös, siis nad tavaliselt ikkagi segavad meil keskendumist, siis me paneme need kõrvale, aga siis peab olema ka seal koduseltskond ütlema, et jah, ja me kodus ka ei võta neid siis terveks ülejäänuks õhtuks välja. Et me leiame neid ja me tekitame neid arutelusid, need võivad olla väga võtta ajamahukad ja muutus toimubki aeglaselt, aga neid vestlusi peab pidama ja vitamiinid ja siin väga äge, et Marja tõi ka selle välja tegelikult, et loovus ja mäng, seda tuuakse väga palju välja, et laste ja noorte puhul ka see just, et oleks seda õues olemise, liikumise, ka õppimise, jooksul liikumise, mängulisuse sissetoomist võib kõlada see, et oi, et te tahate muuta selle tõsise töö
nüüd natukene kergemaks, aga tegelikult aju läbi mängu, läbi loovuse omandab ka asju, osasid asju vähemalt palju kergemalt ja siis on meil võimalik ka, et tõesti me loomegi ka seda sellist turvalisust ja õppimine nõuab pingutust ja pingutus on täitsa okei, meie ajule isegi meeldib seda teha, aga talle meeldib seda teha siis, kui ta ei pea tegelema ellujäämisega, mis siis ka vahel on, kui me ei saa ennast nagu tunda hästi ja meil sellised vitamiini alustalad on puudu. Kaasamine, võrdsus, et tõesti me peame arvestama sellega ka, et me mõtleme, et võrdsus on oluline, aga et meil on lapsi ja noori, kelle stardijooned on nagu meetrite kaugusel teistest lastest, kas keskendumisel, kas oma koduolukorra tõttu, vaimse tervise teiste murede tõttu, nende pere vaimse tervise teemade tõttu, mida iganes. Et seal tuleb just mängu küsimus see, et kui kaugel on nemad sellest stardijoonest, sest stardijoonest alates meil on lihtsam vaadata, et võrdsus oleks tagatud, aga kas on mõni, kes ei jõuagi sinna stardijooneni või kes vajab seal tuge, et me vaataks seda pilti laiemalt, et kes vajab ekstra tuge ja me teame, et ka vähemusgruppidesse kuuluvad noored, nende vaimse tervise mured võivad olla kordades kõrgemad kui teistel. Kogukonna ja perekoostööst oleme rääkinud, kriisi- ja ennetusplaanidest samamoodi. Kindlasti uurige Harno Rajaleidja poolt loodud ka psühholoogilise kriisi plaane, et need on alati hea teha ennem, kui mured päriselt koju jõuavad ja hea, kui teeme ära ja siis mõtled, et tühja tööd tegime, sest pole midagi juhtunud. No väga hea, kui ei ole, aga valmis võiks nad mõelda ja vaadata. Ja et me mõõdaks ka ikkagi, vahel on hea ju ise ka teada, et kas see kõik, mis me teeme, kas ta kannab vilja ja samas jällegi see vastupidi, et ainult mõõtmine ka ei ole see, mida võib-olla nagu toetaks, sest kui ei tee nende tulemustega suurt midagi, siis jääb ju see ka õhku rippuma. Minu arust see on iga mõõtmise nagu oluline, et kui sa midagi mõõdad või midagi küsid, siis sa pead nende vastustega ka midagi tegema või kui sa isegi ei tee, siis ütlema avalikult, et aitäh kõigile, saime vastused ja mis mu plaan on, millal ma siis tegelen nendega, on ju. Just. Ja nüüd mõned sellised ka juba vastused osadele teie küsimustele, et siin nüüd on selline peaasjade poolt ehitatud haridusasutusele vaimse tervise toetamise püramiid, ja mida ma tahtsin nagu tuua välja teile teadmiseks, et kui on küsimus oli, et kuidas siis seda vaimse tervise teemat oma igapäeva tundidesse tuua või kuidas teda põimida, seda heaolu toetamist, et siis tõesti see sotsiaalemotsionaalsed oskused ja nende arendamiseks mõeldud väikesed tegevused, ma panin teile lingi ka siia ettekandesse, on IVAD ehk iga väike asi, need on väikesed strateegiad või õppimise strateegiad, mängud võime öelda, mille kaudu siis tõesti saabki õpetaja oma igapäevatöös ja just seetõttu, et need on pisikesed väikesed tegevused, ei pea jätma oma tundi selleks ära, et õppida neid konkreetseid oskusi, vaid me saamegi võtta need väikesed vahendid ja oma igapäevatöösse neid põimida ja niimoodi me saamegi, et tegelikult ei peagi otseselt tooma vaimse tervise teemasid alati, vaid arendadagi neid oskuseid, mida me teame, et nüüd on üks võimas termin, mida mina olen alati teadnud, et on säilenõtkus, aga nüüd ma kuulsin ka kolleeg ütles säile- ja taastenõtkus, ehk siis need tugevused, need teadmised, oskused ja hoiakud, mida me omandame selleks, et kas siis keeruliste olukordadega toime tulla või siis nendega niimoodi toime tulla, et need kuidagi ei teegi mulle haiget, aga et vahel on elus ka selliseid asju, mis tahad sa või ei taha, nad puudutavad sind, nad teevad sulle haiget küll, aga kuidas ma taastun sellest. Ja sotsiaalemotsionaalsed oskused jällegi on see tööriistakast, mida me saame lasteaiast alates või tegelikult lapse sünnist alates, aga hariduses on siis tõesti lasteaiast alates lastele anda. Räägime lastest, jällegi minge meie kodulehele, seal on veebikursus, väga lihtne, väikene, tasuta. Need kõik asjad, millest me räägime, selles mõttes siin ongi kättesaadavad teile tasuta kasutamiseks, teile loodud selleks, et olekski olemas asjad, mis töötaksid. Räägime lastest veebikursus, mis annabki ülevaate, et mis asi see on ja see ongi
kuidas luua seda toetavat dialoogi siis lastevanemate ja siis lapse ja õpetaja või tugimeeskonna vahel, et ennetada paljusid asju, aga tõesti siis ka sedasi koostöiselt sekkuda, kui mured on juba nähtaval. see on hästi toetav formaat, et lapsevanemad tihtilugu ikkagi tulevad, kui kutsutakse kooli, siis pigem väikese ärevusega ja Mhm. võib-olla on niimoodi valmis, nagu ei ole võimalik. jah, aga see Räägime lastest kuidagi metoodika on selline hästi soe ja toetav, et lapsevanem võtab kohe selle nagu rolli maha sealt, et ja. vähemalt meie tagasiside on selline olnud, mis on meile tulnud. Ja et uurige seda ja pakkuge oma õpetajatele seda võimalust väljaõppes osaleda. Sügisel peaks tulema ka sellised avatud koolitused, Mhm. mis ei ole, muidu me seni oleme pakkunud ka ainult ühe organisatsiooni põhiselt, et siis nüüd muutub selle metoodika kättesaadavus selles mõttes lihtsamaks. Ja kui nüüd keegi küsis meilt ka seda, et kuidas siis ikkagi omavahel või seda nagu kolleegi märkamist ja toetamist teha, et siis vaimse tervise esmaabioskused kindlasti need 5 sammu ära õppida, mis on see, et kuidas ikkagi ma saan teha nõnda, et kui ma märkan, et keegi ei tunne ennast nii, nagu ta tavaliselt tunneb ja tihti need on sellised väikesed märgid, mida me võib-olla isegi ei oska sõnadesse panna, et mida siis teha ja esmaabioskused need tõesti on. ja jälle on võimalik tasuta praegu Just, osaleda, sest meil on praegu käimas uuring, selle mõju-uuring, et me oleme aru saanud tagasiside põhjal, et vaimse tervise esmaabikoolituse läbinud inimeste jaoks on see olnud väga hea oskusõpe ja teadmiste nagu pagasi täiendamine. ja nüüd me teeme sellist päris teaduslikku uuringut, seega on praegu võimalik osaleda sellel 11-tunnisel koolitusel täitsa tasuta. panin lingi ka Super, ja, vot väga hea, ja. et tegelikult viimased võimalused. Jaa, ja näed sa, siin tuli kohe ka soovitus, et hea sõna loeb algatus, et tõesti neid algatusi tegelikult ju on päris palju ja nendega tasubki kaasa minna just seetõttu, et seesama, need sellised tunnustamised, märkamised, selle kogukonna loomine on ju selle osa, et me teeme midagi koos või me toetame teineteist, me toome välja, mis on nagu see väärtus, mida meie kanname, et nende asjadega tasub kaasa minna, tasub märgata, jagada seda praktikat, et tõesti saate need lingid meilt kaasa kingituseks ja siis tõesti ka see teadmine, et on olemas meil kodulehel SOS programm, et kui keegi tunneb, et minu koolis me kindlasti tahaksime rääkida ka suitsiidiennetusest, me oleme sellest valmis, siis see kogu programm on teile endale kasutatav meie kodulehelt võttes, ei pea jällegi midagi tasuma, võtate selle ja te saate jällegi luua selle fooni oma laste ja noorte hulgas või noh, noorte ennekõike SOS-i puhul, et meile läheb korda, kuidas te ennast tunnete, me tahame olla teile need toetavad täiskasvanud ja siin on teemad, millest meiega saab rääkida ja SOS siis tõesti loobki sellise ennetava võimaluse rääkida nii depressioonist, ärevusest kui ka siis suitsiidiriskist. Ja peahea nõustamine on teile kõigile, teie noortele olemas meie keskuse kaudu praegu, aga loodame ka, et ühel hetkel haridussüsteemis laiemalt selline toetav teenus koolipsühholoogide kõrval. Tasuta. Just, et meie suur eesmärk on see, et need asjad, mida heaolu ja vaimse tervise jaoks teha, need oleksid ikkagi sellised väikesed, lihtsad sekkumised, et ei ehmuks ka ära sellest suurest pildist, et nii palju teemasid, nagu kõike seda peab korraga, et siis ikkagi kindlasti mitte, et siin võib võtta asja kokku tõesti sellise ivana, et iga väike asi loeb, iga arutelu, iga nagu mõte, et nüüd ma vaatan seda osa sellest heaolust, nüüd ma astun sammu edasi, et need asjad loevad ja kõike korraga ei saagi ja võib-olla jällegi ka sõnum siis oma töötajatele, lastevanematele, et me tegeleme selle teemaga, see teema on meile oluline ja tähtis. Aga haridus on ka mõnes mõttes selline ikkagi megasuur, selline suur rong, mis sõidab ja kui sa tahad asju teistmoodi teha või muuta, et siis noh, ja pidurit me ju kogu süsteemile niikuinii praegu tõmmata ei saa ja need muutused toimuvadki nii võimsalt. Igalt poolt tuleb neid nii poliitikast kui ühiskonnast kui vanemate poolt ja nii edasi, neid positiivseid näiteid ka.
aga nende kõikide juurdumine võtab aega ja noh, mõned asjad tõenäoliselt ei ole ka mõeldud juurdumiseks, et siin ka peab aega andma arutust, et võtta nagu rahulikult ja enesekaastundlikult, kui te kuulute juhtkonda. jah, ma tahan öelda omalt poolt, et organisatsioonide suunal, kui on mõte, et tahaks oma organisatsioonis midagi mõelda, midagi teha, mulle võib vabalt kirjutada. Saan jagada meie tasuta tööriistu, saan viidata mingitele materjalidele, mis meil juba on, kui ise koduleheküljelt ei leia. Peaasja koduleht on ka üks väga suur rong, mis ei pidurdu nii lihtsalt, et natuke on vaja seal otsida, aga mul on selline eraldi lehekene nagu töökeskkond või vaimne tervis töökohal, et sealt avalehelt täitsa leitav ja sealt saate vaadata neid materjale erinevaid või võib ka vabalt mulle kirjutada, et ma saan saata erinevaid tööriistu, kui ei ole leitav sealt. Ja vahel ikka toimub ka seminare jah, ja muid kohtumisi, et nüüd selles mõttes meie oleksimegi Marjaga valmis, et nüüd on tund aega täis, see osa on meil nüüd kokku tõmmatud, aga kui on küsimusi, siis praegu võib-olla on see hetk, et veel väikesed 5 minutit saame siin vastata. Siit me noppisime välja päris paljusid, teie nüüd võtke ka hetked, küsige ja meie korra vaatame, kas siin on mõni küsimus, millega me tahame veel, kas või mida me ei ole käsitlenud. no siin on üks küsimus, mis puudutab ürituste korraldamist, kui tööaja sees ei ole võimalik personali kokku saada, siis see ongi väga keeruline selles mõttes, et siis peab vaatama, kas on heasoovlikud kolleegid, kes ütlevad, pole hullu, saame siis kokku teeme mingi matka mõnel, ma ei tea, laupäeval või pärast, või siis kas saab ikkagi kuidagi seda tööaja sisse kuidagi panna, olles, et siis keegi tuleb vastu ja aitab või on partneriks või kuidagi või pool ja pool või mingeid selliseid asünkroonis tegevusi nagu näiteks, ma ei tea, mingi veebipõhine, ma ei tea, mõistatus, kelle puhkuse pilt see on või kelle lillepeenar see on. Või näiteks üks asi, mida on tehtud, on näiteks siis vahetunnil või sellisel mingil pausi ajal näiteks kõik koos, igaüks võtab, ma ei tea, koogi või kartulisalati kaasa ja siis saab proovida näiteks kartulisalati maitsmise nagu selline pool tund. Et ega siin tuleb ka seda loomingulisust kasutada, kui see aeg on keerukas nagu kokku saada. Aga tasakaal peab olema, on ju, et selles mõttes. No vot, sulle küsimus. Kas on eraldi temaatilist mängulist analüüsi lastele, kellel on siis arengu, selles mõttes need selliste õpiraskuste ja erinevate erivajadustega laste puhul on neid ivasid, samu asju kasutatud, aga siin nüüd tõesti on see väga spetsiifiline, oleneb ka täpselt, et mis mure on, et saate vaadata ja kui on täpsustav küsimus, siis on ka hea juba meile kirjutada, et aga muidu nende ivade juures on küll selliseid vihjeid ka, et kuidas kasutada laste puhul, kes vajavad lisatuge, lisaselgitust ja ma tean ka, et on õpetajaid, kes tõesti kasutavad seda enda lihtsustatud õppekavaga klassides ja on neid lihtsalt ise teinud lihtsamaks, sest nii mõnigi nendest mängudest on juba väga lihtne, aga lapsed vajavad näiteks ekstra pilte, ekstra kuidagi seda järjekorda, kuidas teha, et neid võib täitsa uurida ja siis saab ise tõenäoliselt juba läheb loovus käima, aga et kui tuge vaja on, saab kirjutada. Ja tegelikult täitsa on meil haridussuunal ka oma uudiskiri, et selle lingi võib ka siis panna ju. Selle panin ka, jaa.